Kasper, utri si paprčky. Utri si paprčky pekne. No, utri si ešte paprčky pekne. Utri si paprčky. Ešte si špinavý. Bibino, paprčky si choď utrieť ešte. Utri si paprčky. Špinavý máš. Utri si paprčky. Utri si paprčky ešte pekne. Paprčky si utri, nie chrbátik. Paprčky si utri. No, Bibino. Utri si paprčky ešte. No, ešte. Áno.